Yakanın işini çılgap kopyongan haguna. Chuya echago kenen gon, Yesuga konürishine. Chunal hangsang golboshigo, nal chini konürishine. Chunal hangsang golboshigo, nal chini konürishine. Yesuga kanürishini 즐겁고 평안하구나. 주야에 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. Muy buenas noches, hermanos. Por la gracia de Dios estamos aquí, ¿no? En un culto especial. Realmente Dios tiene misericordia de nosotros. Por eso también nos permite el poder escuchar la palabra del Señor mediante los siervos. Siempre debemos tener el corazón abierto, ¿no? Para poder escuchar la palabra del Señor. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 20 del himnario antiguo. Himno número 20, Cuán grande es Él. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió, por mí murió. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Su palabra es tan hermosa, ¿no? Es la palabra que alimenta nuestro espíritu para poder seguir creciendo. Por eso es muy importante que estemos aquí escuchando la palabra de Dios mediante los siervos, ¿no? Dios usa como instrumento para que así pueda darnos sus bendiciones. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 500. Himno 500, En presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro, ¿qué será? Cuando en fin en pleno gozo mi alma le contemplará. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo hoy lo puedo aquí mirar. Mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he He de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá con Cristo cuando no haya más dolor, cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria, he de ver a mi Jesús. Cara a cara, cuán glorioso ha de ser así vivir. Ver el rostro de quien quiso nuestras almas redimir. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria, he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo, hoy lo puedo aquí mirar, mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Un hermoso verso, ¿no? Sí, realmente al recibir la salvación mediante la sangre de Jesucristo, Él nos hizo justos, nos hizo santos y también nos hizo perfectos, solamente por la ofrenda del cuerpo de Jesucristo. Y de esa manera, ¿no?, podemos dirigirnos hacia el Padre y para que Él pueda escuchar nuestras oraciones. Realmente es una gracia que Dios nos permite. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 222. Himno 222. Maravilloso es. Qué grandioso es la puesta del sol, admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es. Cuando pienso que Dios me ama a mí, maravilla de un sol que se oculta, maravilla, aurora que vi. Maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso Pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Cuán maravilloso es el Señor, ¿no? Él nos permite así también la lluvia, el sol, el viento, que todo se pueda mover mediante su voluntad, ¿no? Como está escrito, ni aun las hojas de los árboles se mueven si no fuera por su voluntad. Y es que por su voluntad es que estamos aquí, ¿no? Para escuchar la palabra del Señor, para escuchar la palabra mediante los siervos. Pedimos, ¿no?, a los hermanos que están presentes también puedan pasar a las bancas que están al frente. Así también podemos escuchar con mayor atención, ¿no?, en el momento de la prédica. Y que los hermanos también escuchen atentamente, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 144. Himno 144. Gozo la santa palabra leer. Gozo la santa palabra leer, cosas preciosas allí puedo ver, y sobre todo que el gran Redentor es de los niños el tierno pastor. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Me ama Jesús, pues su vida entregó por mi salud y de niños habló. Dejad los niños que vengan a mí, para salvarlos mi sangre vertí. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Si alguien pregunta que cómo lo sé, busca a Jesús pecador, le diré, por su palabra que tienes aquí. Aprende y siente que te ama a ti. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Buenas noches, hermanos. ¿Cómo estaban esta semana? Muy bien. Yo también estaba muy agradecido, porque ya es día, ¿no? Mañana van a visitar los pastores, presidente de la misión, pastor Yongkuk Park. Él está ministrando en la iglesia de Estados Unidos, Nueva York, y también viene pastor Gabriel Kim de Argentina. Por eso así Dios nos está enviando toda bendición. Amén. Amén. Estoy muy agradecido por eso. Y también todos hermanos están muy agradecidos, ¿no? Amén. También, ¿no? Algunos ya están en otras ciudades y todos hermanos que a través de, ¿no? Aún no pueden llegar todo aquí, pero a través de transmisión que llega en cada casa, cada ciudad, así recibamos, ¿sí? Toda bendición que Dios nos ha preparado. Bueno, vamos a empezar con una oración. Vamos a orar. Padre Dios, le damos muchas gracias por permitir este servicio y también la visita de los pastores. Así Dios quiere trabajar más grandemente. Así, por su siervo, nos enseña y nos da más palabra, más profundamente, y podamos entrar en el reino de Dios, recibiendo la justicia de Dios. Ninguna persona puede entrar al reino de Dios sin justicia de Dios. Ninguno puede entrar con su propia justicia, propia obra. Por eso, a través de su siervo, Dios, a todo Bolivia que llega este evangelio precioso a cada casa, a cada lugar, que puedan recibir la salvación, puedan recibir todo amor de Dios. Así también nos permitió esta gran salvación a todos hermanos. Así Dios quiere trabajar en La Paz y Santa Cruz y Sucre y Cochabamba, todas ciudades de Bolivia. Así Dios nos hace conectarnos, unirnos con mismo corazón de Dios. Así Dios va a trabajar en nosotros, que antes nunca nosotros podíamos imaginar, podíamos tener este corazón precioso de Jesucristo. Cada uno de nosotros, Dios está permitiendo, así nosotros podemos avanzar como cuatro leprosos. A través de ello, Dios, cómo trabajaba, también por nosotros, Dios trabajará maravillosamente. Muchas gracias. Encargamos todo servicio y todo el plan con visita de su siervo. Oramos en el nombre de Jesucristo. Amén. Ahora, nosotros ya preparamos, los hermanos. ¿Qué preparamos? Coro, el coro, ¿sí? Entonces, yo también me gusta mucho, ¿no? El coro. Por eso, yo estoy ministrando, ¿no? En la iglesia Santa Cruz Centro. Ahí, hermanos, originalmente, ¿no? No había muchos miembros del coro, pero así mi esposa también sabe tocar piano y enseñando, ¿no? Y también Dios nos permitió un piano y con eso estamos ensayando juntos. Yo también, a veces cuando tengo tiempo, participo en ensayo, porque así también me da mucha alegría, ¿no? Ustedes también participen al coro, ¿no? Entonces, en sus corazones va a llenar y podrán meditar, podrán conectarse más con corazón de Dios. Y por eso ahora en escenario de Santa Cruz Centro también no es grande. Entonces, cuando sube el coro, ya no hay más cupo, ya no puede subir más, está lleno el escenario. Y también coro de Silver, ¿no? La Paz también, yo también escuchaba, ¿no? El coro de Silver, y muy hermoso, ¿no? Porque las hermanas, los hermanos cantan, alaban y a Dios con agradecimiento, con esperanza. Por eso, así, nosotros ahora podremos escuchar alabanzas. Primero, coro Suyaña, primera alabanza, Tu palabra es más valiosa que el oro. Segunda alabanza, Mi Salvador, mi buen Jesucristo. Entonces, vamos a recibir con fuerte aplauso. Muchas gracias. Así, cada vez, ¿no? Escuchando el coro, la verdad, pienso, ¿no? Cómo Dios está escuchando. Si Dios nos escucha o no. ¿Nos escucha o no? Escucha, amén, ¿no? Ajá, por eso Satanás siempre nos engaña. No, Dios no me escucha, no me escucha. Viendo mi forma, mi debilidad, ¿no? Mi maldad y mi forma, y viendo las situaciones, siempre nos engaña. Pero hay que escuchar esta voz o no. No hay que escuchar. Si escucha tantas voces, entonces ya empieza a confundir, empieza a perder esperanza, empieza, ¿no? Perder el corazón de Dios y la palabra de Dios. Si nosotros recibimos la palabra, pero de repente, oh, ¿dónde se quedó la palabra de Dios? Porque no, ya todo desaparecieron en mi corazón, ¿sí? Porque escuchando voz de Satanás, así pierde. Por eso, más importante que escuchemos solo una voz de Dios. Amén. Amén. Entonces vamos a invitar siguiente coro, Nueva Alegría. Entonces vamos a recibir con fuerte aplauso. que está brotando, agua de vida saludable para ti. Cristo es la peña de Horeb que está brotando, agua de vida saludable para ti. Ven a tomarla, que es más dulce que la miel. Refresca el alma, refresca todo tu ser. Cristo es la peña de Horeb que está brotando, agua de vida saludable para ti. Cristo es el lirio del valle de las flores. Él es la rosa blanca y pura de Sharon. Cristo es la vida y amor de los amores. Él es la eterna fuente de la salvación. Ven a tomarla, que es más dulce que la miel. Refresca el alma, refresca todo tu ser. Cristo es la peña de Horeb que está brotando, agua de vida saludable para ti. Agua de vida saludable para ti. Corazones siempre alegres, rebosando gratitud. Somos los que a Dios amamos, redimida juventud. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Muchas gracias. Así como la alabanza, ¿no? Hermosísimo camino. Nosotros tenemos vida eterna, ¿o no? Amén. Así la Biblia también dice, ya recibieron, ya tienen vida eterna. ¿En dónde? No en este mundo, ¿no? No con este cuerpo, ¿sí? Con la justicia de Dios, con el amor de Dios, con la sangre de Jesucristo, entramos en el reino de Dios y ahí está eternidad. Amén. Amén. Esta vez también Dios nos permite escuchar la palabra de Dios. Y también aquí están muchos hermanos, ¿no? Y para recibir toda bendición. Y también varios hermanos por algunas situaciones, por radio y por Facebook, redes sociales, están escuchando, ¿sí? También pueden poner atención, ¿sí? Para que a todos corazones pueda llegar esta palabra. Entonces vamos a invitar Pastor Daniel Toro, que dirige, ministrando en la iglesia Santa Cruz El Shaddai. Vamos a invitar con fuerte aplauso. Kamisakisiptas, hermanonaka, aka arumana. Tatitun sutip arumanakar arunt'apxsma. Wali suma jichhüruxa, ¿janicha? Taqin jiwasanaka ist'añasatak Tatitun arupa. Naya, janiw naya parlañ puyrkti. Jan ukasti Tatituwa naya tuq parlarakin jumanakaru. Chana, mä chuymampikipï jiwasanakaxa, jichhüruxa, Tatitun arup ist'apxañäni. Jichha tiempoxa, uka iglesia Shaddai ukanxa, nanakax qhanañchipkaraktpï Tatitun arupa. Nayras nanaka, janipï sum yatipkayäti Tatitun arupxa, nanaka wal sufripxirïta. Janiw yatisax kunjams jiwasax jaksnaxa. Janiw sum jakkaspati janicha. Nipï kuna utjkitix. Ni kusisiñas utjkarakiti jan ukasti. Jiwasanaka utjakipï kun t'aqhisiñ ukhamakiw. Naya ukhamaraki juchararapï na amuyasiyätxa. Na uka juchar jaqjamaw jakäsarakiyätpï. Maynix si na juchararät siw. Jumapï, jumapachpaki juzgastax sasas. Jucharmax khitisas nayax santo justut sasax. Janipï pachpa jupanakan luratäkitix jan ukasti, Tatit tuqipï jiwasa uk katuqaraktanxa. Jiwasanakaruxa tukuyawarakstupï jupan wawawpa. Karmasti, Tatitun arup ullarañäni. San Mateo qillqat thaqtapxama. San Mateo qillqat thaqtapxama. San Mateo 1:1. Aka jiwakixay aka pulpitoxa. Natak jisk'akipï. Janiw sum parlañ paykraktix. Chulumansa. Juk'amp wajitukinpi uka Chulumanki. Khitis ukankän, khitis ukankanxa. Uka evangelista Emiliopi ukankanskarakina. Nanaka predicar naya sart ukax mä istimpi apxatapxarakiyätxa. Naya uka micrófono alcanzañatakixa. Jumanaka ist'apxistati. Nayaw nax jach'atpï parlarakta. Juma wali jach'at parltax sapï warmixa sarakita. Uka misioneronakjam jumax parlañamaw sasa. Jan ist'kan uka kunjamarakispas. Na jach'pach parlta. Yaqhipanaka ikiski ukatpï na jach'at parlarak. Jani sustjasipxarakïtati. Ukatakiw. Jumanakax. Jichhasti, uka San Mateo ullarañäni, qillqata. 1:1. t'aqa, llätun 8 ukhata. Kamsisa akana. Jesusan naciwipaxa akhamänwa. María taykapax Joseampi casarasiñapänwa parlapxäna, ukampis janirakiwa chikt'asipkit usur jaqi uñjasina. Qullan ajayu tuqi, Joseax chachax aski jaqinwa, janirakiw jupax Mariarux p'inqachañ munkänti, ukatsti jamasat jaytanukuwayxäna, jaytanukuña munäna. Ukham lup'iskasinsti Tatitum ángela samkan uñstayäna, ukatsti sarakïnwa: José, Davidan wawapa, jan axsaramti Mariax warmimat katuqañxa. Naskani uka wawasti qullan ajayus juti. Mariax mä yuqall wawa wawachasini Jesús sasawa suticharakini. Juparakiwa markaparuxa juchanakapat qhispiyani sasa. Taqi akanakasti phuqhasiskiwa kuntix Diosax profetar tuqi arskäna ukharjama. Mä virgen warmiwa usur jaqiptani, mä yuqall wawa wawachasirakini, jupasti Emanuel satarakiniwa, ukasti sañ muniwa Diosan jiwasampiwa. Joseasti ikit sartasinxa, kunjamti Tatitu angelanakax juparu siskäna ukhama luraña, Mariarusti warmipata katuqarakïna. Jumanaka yatipxtati, Tatitu kunjamsa jupapï irnaqarakix. Janiw kawkhans qillqatäkiti, aka Tatitun arupanxa. Janiw ukanxa iskiti, janiw Tatitux trabajkiti sasa. Jan ukasti qillqatanx siwa Tatituwa trabaji. Naya aka jakäwixan Tatiturukipï mayisiraktxa. Kuna jan walt'añänsa Tatituruki na mayista. Nayra nanakaxa, jani nanaka Tatitur mayipxirïkti. Jani mayipxirïkti. Nanakasti, nax trabajikiriyätpi. Yach'as nax luraskirït natakikipï. Na ukham, ukat nax uk trabaja wal ukat nax Tatitur sirvisa sawrakiyät. Jichha uka pastoreaskta ukhanxa. Wali jach'apï uka iglesiax. Na jisk'a iglesiakiw sarakiyätpi. Qawqhanisa. Upan, ukat 25-nirakipi. Jisk'akinatakixa. Ukat pastoran parlaskisa, pastora. Wali jach'aw sarakitu. 25-nix waljapï sarakiwsan. Ukat nax cambiawayxarakiyätpi. Tatitun aru, jupan arup uñacht'ayañ munitu, janiw nayan kuna luräwix, jan ukwasti Tatitun arupa. Jan walt'äwinakani nax uñtañaxakiti, jan ukwasti Tatituwa, naya tuq trabajarakin jupawa, jiwas lant nuwasiraki. Ukat iglesiatpi utachasipkaraktut, uka wañunaka iglesianxa, mayakïnpi iglesianxa. Mä incomodorakïnpin. Ukat waljanixas ukax janipi walïkarakispatix ukatpi wachtatchax uka utachasipkarakta. Ukarak, ukatak kawkiritakis pasajitakit qullqispan uka wañutakip kawkiris walispaxsas ukham sapï amuyarakiyäta. Jan ukax aka Tatitur ist'iri jutañatakipï mejorarakixa. Jichha kamachaptsa. Jupanaka trabajisipkakipï hermanonaka. Janiw lurapkantsa, jupanaka trabajisipkaki. Jupanaka utachasipkakiwa. Uka jichha miércoleskama, ya, ukakama tukuyxani, mä wañ tukuyxapxarakipï. Uka jichhatay iglesia ukhar purxa uka walja wañunixani, tukuyatäxarakinipï. Taqi kunani. Jumanakasti ukar purinipxäta, ukat jumanakax wal kusanipï. Wali taqi chuymamp wakt'ayañarakipï ukanakax, ukaw Tatitun munasiñapax. Janiw jiwasanakax kuns lurañ puyrksnat, jan ukwasti Tatituwa jiwasaru yanapstu uka tuqiwa jiwasanakax puyrtanxa. Ukatwa, walja jaqinakarakiwpï chuymapanakana. Jupanakawa llakisipxi. Tatitu irnaqi. Tatitux taqi kunchurustux. Jiwasa janiw ukham amuyktanti. Tatitux taqikun jiwasar churstu. Jana viajakwasti, sasa na lup'iyata, jani qullqi utjkani sasa. Tatituy walakpi jupax irnaqaskarakix. Tatituw nanakar yanapt'apxitu. Ukatpi aka Espíritu Santoxa, jupapi, uka, jupaw jiwasar convencistuxa. Juchanïtanti. Uka qillqatan siwa. Qullan Ajayuwa jiwasanakarux amuyistani juchanakasata. Kunasti nax qhispiyatäkta ukhaxa, uka hermanonaka, jupanaka katuqapxañ munarakiyät uka qhispiyasiña. Natak wali kusarakïnpi, uka hermanonakax, jupanakax testimonio churapxañapatakix, nax salvota, jani juchanïkt sapxañapa. Ukapi chuymaxänxa. Ukat jiwasanaka munta. Jiwasax fuerzampipi jiwasax jist'ayañ munaraktana. Kamsis Tatitun arupa, qullan ajayuwa aka mundurux convencini, jupan juchanakapata. Yaqhipax jaqinakax juchararät sapxi ukat janipiniw creepkarakitix. Maya jaqix suma jani usutäkis kunas. Ukatpi uka qullir lugar, ukar utaruw sarix. Jumax cancerinti jiwatas. Jupax preocupaspat janicha. Jupax llakt'asirakispapi khititix. Jumax cancerinita jiwataw sasa. Ukhamax jiwataw sasa. Uka canceraxa janiw qullanïkiti. Ukax kamachiskwa. Yaqhipanakax janipi juchararap sapiskita. Jupanakax sapxipi nax phuqaskaraktsa, nax sumäqistxay, ukham kamisarakist, nax Tatitux iyaw sitaniwa sasa jupanakax amuyapxaraki. Iglesiarin sarapxi, ay maysir sarapxi, yaqhipax ayunapxaraki. Uka tuqi jupanakaxa Tatitut qhispiyasiñ munapxi, janipi ukhamäkitix. Ukhampi jupanakax amuyapxixa. Qullan ajayuwa taqi aka munduru jupa iyaw sayani kunatix juchapäki. Qullan ajayu. Kunatix justicia, kunatix Tatitun justiciapäki ukata. Kunasti juchararäkixa. Kunas katuqañawa Tatitun justiciapa. Jiwasanakax qhispiyatäñasawa. Tatitun qullan uka wilapat uksakiw jiwasaxa qhispiyatäsna. Yaqhipa hermanonakaxa janipi uk iyawsañ munkarakinti. Jani ukax chiqäkit sarakip sapxaraki. Nax juchararat. Nax sarxaw. Akar mantani uka falso sectaw sasa jupanakax amuyarakini, yaqhipanakax sarxaraki. Yaqhipanakax kirasiskarak ukhama. Ukham jan walt'äwinakas a veces utjarakipi. Yaqhipanakacha testificapxarakipi kunjamas jupanakax qhispiyatäpxi. Uka qullan ajayuraki jupanakaruxa juchapanakat amuyayarakixa. Uka Tatitun juiciopatsa, justiciapatsa. Mä hermano, jupa, uka iglesia adventistankarakïn jupa. Jupax adventistaskasaxa, jupax adventista ukhampi katuqarakïn. Jupax sabadonakaw culto lurañ yatiyïn jupax. Na jupanakarux qhanañchaskarakïtpi kunatix Tatitun uka leyipa, uka jan ukaxa qhispiyasiñapa. Jupax sábado jani trabajkänti. Jupax uk sabadonaka jani trabajkänti, ukat uk kirasirakïnpi utapan Tatitun Biblia ullaraskiri. Ukat mä uru nax jupamp jikisipxra, mä falsotaw sarakista. Jupax sustjasiwa. Kunat. Jumax istaxay nax ley imt saraktas. Juma uka bicicletamp aka sábado, jumax janiw phuqktat sarakiwist juparu. Janiw kun lurañapäkis jupax sábado. Janiw kun lurañamäkit. Juma luras, mä ur luraskta. mä uka bicicleta apnaqasaxa obraxipï. Ukat pax sustjasiw. Juparux qhanañcht'askiraki Tatitun arupa, janiw entiendkänti. Mä walja kuti ist'asaw jupaxa. Tatitun qullan ajayupapï juparuxa iyawsayarakïnxa. Juman familia hermanaka utjarakchi, janira qhispiyata, khitis convenciñapaxa, qullan ajayuwa. Jupanakar juchat, jupanakar amuyayañapaw. Kunatix justicia, Tatitun justiciapa. Kunatix juicioki uka, uka tuqi. Jichhürux ullararaktanwa. Uka nacimiento Tatituna. Kunamasa Jesusa nacimientopaxa. Wali sumaxaya. Kawkhans Tatitu jupax yurispax. Uka pesebre ukana, uka Tatitunipi yurkaspatix mä jach'a palacionsa, quri tuqinsa, ukhamanaka. Uka templo, uka Herodes ukhan sani. Tatitux kawkhans yuriwayaxa. Tatitu kawkhans yuriwayaxa, uka mä pesebre ukhana. Tatitux khititix wali chuymapaxa humillt'atäki ukhana. Khititi ist'kixa ukhana. Uka wali chuymapax altur waytata uka janipi ukarux yurkaspatix Tatitux. Nani ist'añ munkti, ni nax yatiqañ munkti, ni ist'añ munkti. Jan nayax yatsañ amuyast kuta. Ukham amuythapisasti, janirakipï kuns nax yatkaraktix. Charmast ukhamaraki jumanakar. Ani uka pastor turux jani nar. Wali jach'a nani. Ni uk uñjañ munktsas. Jan phir parli, juch'at parli, ukham uñtapxitaspa. Janipi uka problemakiti. Kunas importa. Khitis uñch'ustu jiwasaruxa, Tatit jiwasar uñch'ustuxa. Khitisa aka nayraqatankaskpan. Kunjamas mensajexa uka. Tatitun arup. Jupan chuymapacha. Tatitun arupa. Ukatpï Tatitun yuriwipaxa. Uka María tuqirakiwa. Uka María, uka Joseampïskarakimpi. Jupanakasti, panpachaniw wakichasiskarakïna. Jupanakax casarasipxañaparakïnwa. Kunjams jiwasax ampar warmimat maytax, kunjams uka judionakax. Mä uka jiwasan prometidaña sapata. Jupanakax casarasiñatak wakiyasipxarakïna. Wawasti, janiw ukhamakïkarakïntix. Na uka sumarakisä sasa. Janiw jupan parlxapxarakta sasa. Kunjamas uka tradición judiaxa. Ukapi chacha apañaparaki, uka, kuna regalonak ukanak apapxañapäna. Janip uka wali quritachi, uka anilluchi, ukhamanak wali sumanak apañaparakiwinwa. Ovejanakachi, kuntix jupanakax yapuchkan, ukanakpi apapxarakïnxa. Ukat jupar irpaqañatakixa, ukapi mä wasut t'unt'añäna. Ukasti sarakïnpi, uka jupampixa, ñi casarasiñapatak wakiyatäxaspaw sasa. Jupanakasti mä familiañatapataki. Ukhamarakiwa, kunasatix mä compromiso utjixa. Jupanakaxa. Jupanakasti. Jupanakax janipi mä yaqhar yaqhar uñtxapxañapäkiti, jan ukwasti akaniw chachaxaxa sasa ukham uñtatäxarakipi. Ukhampi jupanakaxa ukham amuyxapxaraki. Ukhamaraki José Mariampixa. Jupanakas comprometitäxarakïna. Kamachans ukat Mariasti. Jupax solteraschixaya. Janipï jupax khitsa uñch'ukxarakïnti. Khititakikisa, Joseatakikipï. Joseapï chachapäxarakïnxa. Warmixa ukhamaraki narukipï uñtañapax. Na jupataki, juparukirakipï na uñta. Na juparukipï uñch'ukt'arakta warmixaru. Tatitun jupa siervoparakiwa. Jupa Tatitun siervapawa. Jupasti Tatitun warmixanan Tatitun instrumentoparakipï. Jumanaka uñjapxätacha. Yaqhch parlapxäta, ni ukhamäkita, ni yanapki, ni unar yanapt'kituti, ni kun lurañchatkiti, ni ukhamäkiti. Tatitun siervapaw ukham uñtapxañama jumanaka. Mariasti. Jupax Tatitun arupampiwa mayakïna. Uka ángel Gabriel tuqirakiwa jupaxa Marian parlan juparakiwa parlaskana. Jupan parlaskasasti. Mä yuqallwa wawachasita. Mä sutip ucharakïtawa Jesús sasa. Jupax katuqxän uka. Jani jupax siskita. Jani na purirkti. Na kamisarak. Jani na phuqkiristi. Na phallaw sasa. Jupax chiqakpï aceptarakïna. Jupax yatïnwa qhispiyaña, qhispiyirïtapa. Uka, ukunatix uka promesa Tatitun arup tuqi jupaxa katuqarakïna. Ukat Joseax kamachisa. Joseasti. Jupaxa, jupax juston sipï. Janipï uka José. Uka justificado, Tatitutan ukwasti justo. Uka jupax wali suma jaqïna. José ukhamänpï. Jupa justoxarakïna. Jupa yatirakïn warmimpa usurïtax. Jani ukham siskiti Tatitun. Jupa jiskt'arakchi Mariaru. Khitit usurïtasa. Janira jiwasa casarasktanti. Kunjamat suma usurïta sasa. María sarak. Na. Usurïtwa qullan ajayuta sasa jupax. O sea, juston sipï. Jani juparux jan wal uñjayañ munkarakïnti. Nara inas enganchito, jupa jani enganchito jaysänwa. Jupa enganchito ukatxa, jani na juparux qhanañchkiristi. Jani jupax, na jupar jaytawayxä ukat sarxä sasa jupax amuyäna, jayar sarxä sän jupa. Na juparuxa, jan jupax kuna, jan wal lurir ukham uñjañatapataki. Janiw jupax ukham uñtañatatakixa, jupax jupaw sarxañ munan, jupaw ukham amuyarakïna. Ukat Josías jupax amuyxänpi, jamasatak apanukun munxarakïna. Jupar jamasat apanukuyxän munäna. Kunawsa yaqhipa, janiw nar yanapkitutisa sax. Janiw Tatitun naya tuq trabajkiti. Aka iglesiasta, janiw kus lurkasamachiti. Na amuk sarxa, amuki sarawayxä sasa. Amuki sarxä sasa. Na mistuwayxä sasa. Kamsis Tatitun arupaxa. Khitis ukarux samka tuqix ukaruxa jupar arxayänxa. Jichhax sueñontak parlaptxa. Uka samkanakat parli, ukham nax samkasta sani, uka parlkta. Ancha tiempoxa, ancha tiempoxa, jupan arupatpi tuqirakiw parli. Nayrax samka tuqirakïn. Jupax jist'atayna. Jan jumax jaytanukumti Mariar sasa Josear sarakïn angilax. Jupax kun waw usurïkixa, Tatitun qullan ajayupawa. Sutipasti Jesús satarakïna. Jupawa qhispiyarakïni aka markaru juchanakapata. Tatit tuqi jupax uk samkasina, jupar revelaskarakïna. Ukatpi jupanak namar explicaskmaw sasa. Jupax entiendiw sasa, janiw ukhamäkiti. Tatituwa jupan chuymapanakaruxa qhanchañapa arunaka. Uka jupatwi khitis qhispiyasi uka. Janiw khititixa Tatitu khitit jupar khuyapt'ay ukawa qhispiyatarakini. Ukat Joseata jupax janiw José saranukuñ munaykiti, jan ukasti jupax querasiñapi jupampiskañapa, warmipamp juntuskañapa. Ukatwa, ukat matrimonionaka jan walt'äwinaka utji, jan walt'äwinaka utjixaya. Na jaytanukxa separaswayxasa, ukham amuyapxi. Na ukham parlapxi. Uka pachati, uka pachati. Jani, Tatitu, Tatitu churarakix warmipxa. Ukat nayaxa Tatitun wawapaw sasa. Joseasti wali sumäqin sipi. Jupar sum jan wal uñjayañ munkarakinti. Jupax sarakin sarxä sasa, kunatsa akankaskax sasa. Qawqhanirak jiwasanakaxa jan uka aceptaraktanxa. Josejam jakaskasa. Isaías qillqat thaqtapxama. Ikisipkasamacharaktsa. Isaías 7:9. 9, 7. T'aqa 14. Kamsis akan. Tatitu kipkaw jumanakarux mä chimpu churasipkätam. Uñtapxam mä tawaquw usur jaqiptata, mä yuqall wawa wawachasirakini. Emanuel sarakiw sutichani. Janir Jesusa naska yurkän ukkhaxa. Uka 300 nayraqataw ukaxa qhanañchatäxäna, khititix aka qhispiyir aka mundur jutkani uka. Yatxapxänwa. José, janiw jupax Tatitun arupanïkänti. Jiwasanakaw ukhamarakipï. Jiwasa katuq, kuntix lup'tan ukakpï jiwasa amuyastan ukampikipï sarnaqaraktanxa. Kunjams jaqinakax piensapxixa, na juchararät sixaya. Na juchanchast ukat juchararät sasa. Kamsis Tatitun arupax. Uka Tatitun suma qullan arupampi jiwasaxa qhispiyatätan. Wiñayatakiwa jiwasaxa qhispiyatätan. Kunjama qillqataski uka Hebreos qillqatana, 90, t'aqa 10. Jiwasanak kunats jan katuqapkix, jupanakasti kunati janchipanki ukhamaru katuqañ munapxi. Tatitux janiwa janchïkiti, jan ukasti Tatitux Espirituwa. Tatitu kamsisa, Tatitun wilapa uka wawap tuqiwa, jiwasaruxa qhispiyistuxa, jiwasanakaruxa p'amp'acharak juchanakasa. Taqpach juchanakas p'amp'achawayxaraki, janiw amtasxiti. Nanaka sarasipkirayatpi uka Villa Montes uksaru sarapxaraki. Wali caloraki uksax. Uka nanaka purisasti, uka pastora nanakar qurpacht'asipkitan. Janiw utjkit nanaka kawkharu sumanakarux qurpacht'apxam sasarakiw säna. Tatitu tuqiki nanaka suyt'apxta. Ukat pastoraxa uka Villa Montes ukan jakas, jupax sanipxarakitu. Jupax sapxaraki. Utar jutapxama. Utapar purisasti, utaparupi churapxarakitu. Cualquier siñataki. Uka pastor Virgilion warmipa uñt'aptaxa. Ukat warmipapi uñt'apxarakitu. Mä cuartit churapxarakitu, uka aire acondicionadompka. Khitis mistuña. Wali calor ukat khitis mistuñ muni. Uka ch'iwin chacha hasta jump'irakïnxa. Utamanxan, uka cuartotani mistuñ munapkarakiyati, uka utata. Mistupxañaraki nanakana, Tatitun arup qhanañcht'askañataki mä iglesian. Uka iglesian jutapxaraki ukarux, yaqha iglesianakat jutapxarakipi, ukar diacononak ukhamarakipi, pastoranak ukhamarakipi. Ukat jupanakar Tatitun arup qhanañcht'askir, qawqhan juchanipti. Pastoraytur jupanakax ampar luqtapxarakini. Jupanakax taqini juchanin aytapxän amparap. Payirisi. Khitinakas jan juchanixa, khitis nakas justuptax, santupxtax, q'umaptax sasaraki. Taqinirakipi ampar aytapxa. Pä diáconosti, jupanakasti, jupanaka kamsapxitusa, tukuyx cultoka. Tatitun arup. Janiw uka inas saski, janiw nanakax iyaw sapkirista. Tatitun arupan qillqataskiwa, janiw nanakax iyaw sapkirista. Uka Josejamarakiw jupanakax. Uka Josejamakaraki. Kamisarakis, kamisarak warmixas, kamisarak ukhamak jupast wawachasini, janiw ukax puyriskaspat sas. Icha, uka medicina avanzarakipi. Icha inyeccionanak, wali taqikunarakipi utji. Usuriptañapatakis ukanakax, warminakax ukham. Nayrasti, jani nayra ecografías utjkänti kunas. Uñjañatak wawa. Ampi tecnología utjkänti. Kunjamsa, kunjamsa uka mä warmixa, kunjamsa usuriptaspa. Jan uka mä chachampi jikiskasax. Janchitaki janipi chiqäkitix ukax. Qillqatäxänwa. Tatitux jisxataynawa. Mä warmi tuqiwa. Mä warmi tuqiwa. Mä warmi. Mä kamsisa. Mä warmi. Tatit kipkaw jumanakarux mä chimpu churasipkätam, chapxamä tawaqu usur jaqiptatani. Janipi jaqitakix ukax chiqäkitix. Jupanakax janipi uks katuqapkarakispatix. Tatitu ukhampi lurawayixa. Uka Adán tuqi jutixa jathapaxa aka jucharara. Tatit Jesús tuqix janipi utjkir, janipi juchanïkiti. Janiw mä juchanïkis. Janiw ni juchanchaskarakis. kuna sumanakataki uka mayawtaxa. Kunas Tatitun justiciapaxa. Nanakaxa juchanchastan. Uka Adán tuqipi jiwasaxa juchararakïtanxa. Adán tuqiraki juchararätan. Kunas justicia Tatitun. Tatitu jiwasan lugaras jupanakapi, juparakiwa. Jiwasanakawa juicior sañasana, castigatañasana, wiñayataki, pero akan Tatitun justiciapa mistux. Kunats mistunin, kuntakisa. Jupa tuqiwa, aka marka mundoxa, qhispiyata jikxatasiñapataki. Kamsiskwa justiciax Tatitunxa, justicia humanampix mayjapi, jiwsaruchaña, mä juicioruchna, jupaxa, jupa inocentepi misturakispa. Kunata. Jani jupa kuna delits cometkiti. Jani juchachaskiti. Jani jupax kuns lurkiti. Jani jupax khitirus saxraskiti, jan ukwasti. Ukham kunjamti jupax jawq'at uñjasiway ukataki, jani jupax kuna juch lurkiti. Kunas Tatitun justiciaxa. Tatitun justiciapasti jiwasanakatxa mayjawa. Jiwasanaka uka juicio, jiwasanaka ukan lugarankasañasana. Jan ukwasti jichhaxa Jesusaw uka tuq lurawayxaraki. Jupapi jawq'ata, nuwjata, kunayman uñjasiwayaraki. Walja jaqinakarakiwa, janiw katuqañ munapki. Janiw jupanak katuqañ munki. Na sapür juchancha, na juchararätwa sipi. Sapüru sipi jupanaka. Qharüru juchanchasi, infiernoru sarä ukhampi amuyapxaraki. Jupanaka. Janiw jupax samarkiti Tatituna. Jupax sumäqiñ munaski, uka Josejam. Tatiturupi jupax suma jaqi ukham uñjayasiñ munarakixa. Jupan ch'amapampi, ukham ch'amancht'asiñ muni jupakipi. Ukat na amtasiraktwa. Warmixas Maríjamaraki kipkaraki. Nan warmixa. Juma usurïta, ukham usurïta wistpi. Naniwa. Mamar chikataniski. Juma usurïta. Na, mayjaxanpi. Janiwa, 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 na usurïkt sarakiw, jupax sarakïna. Ukat, uka hospitalar sarapta. Usurïrakïn jupax, phisqa phaxsinkxaraki. Janiw amuyaskataynati. Jupax amuyaskatayna inas alunqukït sasapi jupax sarakïna. Ukhamaraki hermanonaka. Khitis juchanakas p'amp'achtu Jesusakiwa. Aka wawa yurkan ukaxa, jupawa aka juchanak apaqir jutaraki, Joseyatsi, taqpach aka mundo enteroru. Tatitun promesapawa. 500 nayraqatawa luratäxarakïna, qillqatäxarakïna. Mä tawaq tuqiwa wawa yurini. Jaqinakaxa niw uk amuyikiti, niw uk iyawsañch munkarakiti. Tatitun aruparakiwa. Jichha tiempomanaka, hermanonaka. Jakapxasmati, kunjams jakapxäta. Uka Josejamat jakapxäta. Ni iyawsañ puyrkiti, ni kunsañch. Tatitu trabajini tupanxa, irnaqanti. Chamarupa irnaqaspati. Kamsis Tatitun arupa. Jupaw churistana. Abraham, uka wali pobrenxaya, janiw ukhamäkänti. Uka kunati bendición, uka Abraham uka jiwasatakiwsi. Khititix jupan wawapanakäki. Uk, jumanakax taqtapxam churatäpxätawa. Kunats juman katuqta janiw. Kunats jan maytax Janipï creektati. Janiw naru. Na janiw wal, niw aru qhanañchkti, kunjamra nar bendecitayna, niw kuns lurkstix sasa ukham amuytana. Tatitux jiwasanakaruxa churxstupi, jiwasanak juparax siwa, jumanakarux bendecipxämaw sasa. Taqi bendición churapxäm sasa. Jilt'aña, jilararakini ukham sasa. Ukat na yuspagartani. Ukat na yuspagarta, aka jumanak nayraxan, Tatitu narakar irpaniwaytu ukata. Uka José. Jakañaxa, janipa katuqañ puyrkiti. Tatitupi wali sum chuymamanakan, jumanakan chuymamanakan. Pä opcionaypx nipxta. Katuqapxäta Tatitun arup, anku juman lup'iwimakch katuqapxarakita. Kawkïr jumanaka katuqañ munapta. Tatitun arupa, anku jumana Tatitun arup katuqapxañamawa. Kamsis Tatitun arupax. Jiwasax sanuxtan siwa. Ukham na suma qullatäxarakiwa. Jani walïkti. Walis. Jumanakasa sanukptaxaya. Tatitus. Janipï juchasak apkit jan ukasti, kuna usuñanaksa q'al apxaruwayxaraki, kunaja maldicionanaksa, kuna jan walt'äwinak, taqi kunpï Jesusax apawayxaraki. Ukham phuqhataw sasaw jupax saraki. Khititiw katuqki, kusisitaw jakarakini, chuymapanakan. Akhakam jumanakampi yuspagarapxsmawa, Tatitur yuspagararakix. Tatitu, jumar yuspagarapxsmawa aka arumana. Jumaw arxayt'apxista, jumasti nanakaru, juma arum nanakar churapxarakista, wali suma, Tatitu. Tatitu, aka arumanakasti wali sumarakiw nanakatakixa. Jumapï nanakaruxa, arum tuqixa, wiñay jakañ churapxista. Uka wawaman suma wilapamp nanakar jariqt'awayxapxista. Janiy nanaka uk yatipkarakiyät. Jumaw nanakaruxa munasipxista, ukat khuyapt'ayasipxista. Tatitu, wawamaw jutawayi aka munduru. Nanakan lugaraxar t'aqhisiwayi. Janipï uka justicia jaqix intintiñ puyrkitixa. Ukham saraktawa, qullan ajayumawa, ukaw jupanakaruxa iyawsayaraki kunatix juchanakata ukha. Jumasti, Tatitu, jumana aka wawamanakarux jumar uñtapxpan, Tatitu. Kuntixa, Tatitu, jumaxa, uka bendist'arakim taqini aka hermanonakaru, iglesianakaru, pastornakaru, Tatitu, khitinakatix jumar arkapktam uka. Juma bendist'apxitay, Tatitu. Uka siervonakas khaysa markanakat purt'asinkaraki. Juma yanapt'apxita, Tatitu. Walja jaqinakarak purt'anipxaspa, jupanakasti qhispiyatarak jikxatasipxpan, Tatitu. Aka seminario bíblico tuqi jumar, Tatitu, qullan wawama,